Dan juga kita perlu minta kepada pihak ketiga, misal kata penghutang dan pemiutang kedua-duanya tidak mampu untuk mencatat, maka diminta kepada pihak yang ketiga untuk mencatat dengan adil. Baik, dengan adil. Bil adli. Disebut perkataan adil kat sini. Macam mana yang dikatakan dengan mencatat hutang dengan adil? Ada adil tak adil juga ke menulis? Baik, adil tu apa yang pertama? Definisi adil dalam Islam tak sama dengan definisi adil di mata masyarakat kita, kan? Yang biasa kita dengar adil maknanya sama. Sebab tu yang kadang-kadang diminta hak asasi manusia, keadilan. Jadi adilnya apa? Laki dengan perempuan mesti sama. Itu tak adil. Selalunya kalau sama itu tak adil. Sebab kita tak sama. Laki dengan perempuan tak sama. Kalau dikatakan semua kita nak sama, kita tanya kenapa dalam sukan, pergilah kat mana-mana pertandingan sukan, tidak disamakan pertandingan lari pecut laki dengan perempuan. Kenapa dipisah? Lari pecut laki lain, lari pecut perempuan lain. Kenapa? Sebab tak sama. Kalau lari pecut laki dengan perempuan sama, kalah perempuan. Sebab kita tahu memang beza. Angkat berat, kenapa tak sama berat? Laki dengan perempuan tak sama berat. Kenapa dia asing? Maknanya kemampuan tak sama. Dan kita tahu itu tak sama. Jadi maknanya ada beberapa perkara yang kita tahu dalam kehidupan kita, laki dan wanita diciptakan dengan keadaan yang berbeza. Sebab itulah perkahwinan antara laki dengan wanita itu adalah menyatukan dua makhluk yang berbeza, dan kemudian penyatuan itu akan membentuk sebuah kita katakan sebagai kesempurnaan dalam mendidik rumah, mendidik anak dan juga sebuah rumah tangga gitu. Sebab tu diharamkan laki sama laki, wanita sama wanita. Sebab sama. Kalau sama dia tak boleh, dia tak lengkap kan? Kita melengkapi. Baik, jadi bila kita katakan laki dan wanita itu berbeza, maka adalah dia punya fitrah-fitrah yang berbeza dan mesti adil gitu. Adil dengan makna kata dalam Islam maknanya adil ialah meletakkan sesuatu pada tempatnya. Kalau sama ni mak bapak ni nak didik anak-anak dia yang laki dengan perempuan, dia kata sama sebab sama-sama manusia. Baik, kalau sama masa beli baju raya nanti yang anak perempuan dapat baju kurung, anak lelaki pun kena bagi baju kurung. Sama kan? Kan bahkan kita nampak ini tak adil. Kan? Kalau dalam makan pun misalnya kan, portion makan lelaki dengan wanita tak sama. Jadi kalau sama tak adil. Nanti lama-lama perempuan tu dah jadi obes, lelaki tak cukup makan. Sebab sama gitu. Padahal keperluan makan kita tahu dalam ilmu dietetik kan, memang tak sama keperluan makan lelaki dengan wanita, usia lagi beza juga. Dan kalau kita kata kita bagi anak bujang umur 20 tahun makan kuantiti yang sama dengan nenek umur 60 tahun, memang anak bujang tu akan kurus kering. Tak cukup makan. Nenek tu pula melebih, terlebih makan. Sebab keperluan dia tak sama. Jadi bila adil sesuai dengan tempat dia. Kalau anak lelaki tu, anak bujang umur 20 tahun, portion makan dia banyak ni, ikut kalori keperluan dia. Nenek umur 60 tahun, kalori dia, keperluan dia banyak ni, dia lebih sikit daripada lelaki. Jadi tak boleh sama. Jadi itulah Islam betapa adilnya, maknanya meletakkan sesuatu sesuai pada tempatnya. Dan kita perlu faham bila kata sesuatu pada tempatnya. Sesuatu tu apa? Sesuatu itu adalah kes, keadaan. Jadi meletakkan keadaan, situasi sesuai pada tempatnya. Maknanya tempatnya itu adalah syariat. Jadi orang yang adil adalah orang yang selalu melakukan sesuatu sesuai dengan syariat Islam. Itu yang namanya adil. Jadi orang tidak akan boleh adil kalau dia tak ada ilmu. Jadi kunci dia gitu. Sebab ilmu syariat maknanya perlu kepada ilmu. Nak tahu hukum halal haram kan, untuk kita melakukan sesuatu sesuai dengan keadaan yang Allah kehendaki. Baik, jadi sebab tu dia sebut bil adli. Jadi dalam menulis hutang itu ada adil juga. Sebab kalau kita kata adil maknanya sama, dalam menulis hutang kita mula confuse. Macam mana nak tulis hutang sama? Adil maknanya sama? Tak. Bukan menulis hutang dengan sama gitu. Menulis hutang dengan adil maknanya sesuai dengan syariat yang Allah kehendaki. Jadi kat sinilah dia sebut wala ya'ba kadibun ayyaktuba kama 'allamahullah. Dan hendaklah seorang penulis di antara kamu menuliskannya dengan benar, dan janganlah penulis enggan menuliskannya sebagaimana Allah telah mengajarkannya.
Jadi adilnya macam mana? Kalau dia diminta untuk tolong mencatat hutang ini, maka dia tidak boleh menolak tanpa sebab syar'i. Dia tak boleh menolak hanya sebab saya tak nak terlibat, saya tak nak terlibat benda-benda macam ni. Saja dia tak nak kata mengambil tanggungjawab dengan tanpa sebab yang diizinkan oleh syarak. Itu tidak boleh. Kan? Tak boleh dengan makna kata ada sebahagian ulama yang mengatakan haram, berdosa, ada sebahagian ulama yang mengatakan makruh. Jadi maknanya kalau diminta, sampai tahap diminta, maka kita kena bantu mencatatkan, dan kemudian dengan adil. Bila kata dengan adil, itu maknanya dengan sesuai pada tempatnya. Maksudnya janganlah kamu lebihkan. Kita tengok huraian itu ada selepas pada tu, adil yang macam mana. Falyaktub wal yumli lilladhi alaihi alhaq wal yattaqillaha rabbahu wa la yabkhas minhu syai'a. Maka hendaklah dia menulis, dan hendaklah orang yang berhutang itu mengimlakkan apa yang akan ditulis itu, dan hendaklah dia bertakwa kepada Allah Tuhannya, dan janganlah dia mengurangi sedikit pun daripada hutangnya. Sampai sini maksudnya ialah hendaklah dia mencatat hutang itu sebagaimana yang berlaku gitu. Jadi kena amanah, itu maksud adil. Jadi maksud adil kat sini mencatat dengan adil. Berapa orang tu berhutang, catat hutang dia. Dan berapa sampai bila tempohnya, catat. Itu dengan adil. Kan hari ni kita biasa dengar kadang-kadang dalam bab mencatat ni ada main rasuah. Jadi siapa yang bayar lebih, dia catat ikut apa orang tu nak. Jadi misalnya orang tu hutang sebenarnya 5,000 je, digandakan jadi 15,000. Dan dia tambah 1 je kat belakang. Jadi dia catat tidak adil gitu, tidak yang sebagaimana yang dikehendaki. Ini Allah warning betul-betul. Satu kesalahan yang sangat besar bila seseorang melakukan yang demikian itu. Maknanya dia terima rasuah daripada orang ni untuk dia akhirnya mengubah hutang. Atau mungkin tempoh hutang yang dia ubah. Dia ubah tempoh hutang, janji kata nak bayar tahun depan, dia letakkan tahun 2022. Jadi maknanya dia mengubah tarikh itu, maknanya dengan kata lain itu tidak adil dalam mencatat. Jadi dia kena catat sebagaimana yang diajarkan oleh Allah. Jadi Allah ajarkan, ini ilmu yang kita katakan Allah bagi tahu direct kepada kita, jaga betul-betul. Allah pesan kepada orang yang beriman. Baik, jadi maknanya Allah kata sebagaimana yang Allah ajarkan, dengan makna kata Allah ajarkan kepada kita untuk berlaku adil, dan juga jangan sesekali kita menipu dalam mencatat. Dan kita perlu ingat bahawa di akhirat nanti setiap anggota kita akan berbicara. Dan mulut kita ditutup, dan tangan kita itu akan menjadi saksi di hadapan Allah tentang apa yang pernah kita permainkan di dunia dulu. Baik. Kemudian disambung, fa in kana alladhi alaihi alhaqqu safihan aw dha'ifan aw la yastati'u an yumilla huwa falyumlil waliyuhu bil adli. Dan janganlah dia mengurangi. Jika yang berhutang itu orang yang lemah akalnya, atau lemah keadaannya, atau dia sendiri tidak mampu untuk mencatatnya, maka hendaklah walinya mencatatnya dengan jujur. Ini satu lagi tanggungjawab seorang wali. Yang kita selama ni kita anggap wali nikah je. Salah satu pada tanggungjawab wali ni maknanya orang yang melindungi dia. Siapa saja yang menjadi pelindung kita, dialah yang bertanggungjawab untuk membantu mencatatkan. Misal kata yang dihutangi itu mungkin anak yang belum baligh, tak tahu apa-apa, tapi dia kaya sebab mak bapak dia meninggal. Meninggal tinggal harta yang kaya, yang melimpah ruah, tapi anak tu masih umur 10 tahun. Dia tak tahu apa-apa, tiba-tiba ada orang nak berhutang dengan anak tu. Jadi waktu itu wali dia berperanan. Wali dia kena catatkan berapa jumlah hutang tu, bila tempoh bayar. Maknanya wali kena uruskan dengan baik. Kalau anak tu masih lemah akal dia, ataupun dia memang tak mampu untuk menulis, kalau ada yang butuh huruf misalnya, kan, kena ada yang membantu untuk menuliskan. Dan itu adalah wali. Wali dengan makna kata pelindung. Wali ni dari segi bahasa itu makna dia pelindung. Jadi wali kita itu adalah pelindung kita sepatutnya, bukan tukang akad nikah je. Dia adalah pelindung.